Değerli arkadaşlarım, maydanoz çeşitli vitaminler ve mineraller içeren besleyici bir bitkidir. İçerine şöyle göz atacak olursak, C vitamini içerir. C vitamini biliyorsunuz ki bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidan özelliklere sahiptir. A vitamini var. Bu vitamin göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Yine bünyesinde K vitaminini barındırır. K vitamini kan pıhtılaşmasını düzenler ve kemik sağlığını destekler. Özel ve güzel vitaminlerden bir tanesi de folattır. Bu folat hücrelerin üretilmesi ve onarılmasında rol alır. İçinde bir takım da mineraller vardır. Demir. Demir hemoglobin üretimine yardımcı olarak kan sağlığını destekleyen bir mineraldir. Ayrıyeten içinde potasyum bulunur. Potasyum sinir ve kas fonksiyonları için önemli. Magnezyum ona keza kas fonksiyonlarını düzenlemeye yardımcı olur. Kalsiyum barındırır. Bu da kemik ve diş sağlığı için önemlidir. Maydanozun taze olarak tüketilmesi önemli olmakla beraber kurutulmuş olarak da tüketebiliriz. Kurutulduğunda bazı vitamin ve minerallerde eksilme olabilir. Ancak genel olarak vitamin ve mineralleri de içinde barındırabilir. Kurutulmuş olarak da yine tüketebilirsiniz bu bitkiyi. Bununla beraber faydalarına gene gelecek olursak maydanoz bize ne faydalar sağlar? Bu faydalar durduk yere verilmiyor. İçindeki minerallerin ve vitaminlerin tabii ki etkisiyle bize faydaları geçer. Mineralleri ve vitaminleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücut direncini arttırır diyebiliriz. Sindirim sistemini düzenleyerek sindirimi kolaylaştırır. İdrar söktürücü özelliği sayesinde böbrek sağlığını destekler. Antioksidanlar içerir. Bu cilt sağlığını korur ve yaşlanma etkilerini azaltır. C vitamininden bahsetmiştik. Diüretik özelliklere sahip olduğu için vücuttaki zararlı toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Ancak herhangi bir sağlık durumunuz varsa veya özel bir diyetiniz varsa maydanozu tüketmeden önce her bitkisel, her yiyecek ve gıdalarda önerdiğimiz gibi doktorunuza danışma önemlidir ve faydaları vardır diyoruz. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.